Sinerissatsinniit ilanngutassiat oqinnerusut maanngaanniit Maniitsumi takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Qeqertarsuarmi peqatigiiffik Blå Korsit ukioq manna peqatigiiffittut ukiunik 65-inngortorsiorpoq. Blå Korsilli kisimik nalliuttorsiunngillat, tassami ilaasortat marluk aamma nalliuttorsiorput. Taakkumi ukiuni aamma 65-ini ilaasortaasimagamik. Uku Blå Korsimi ilaasortat marluk, tassalu Peter Broberg Piitannguaq kiisalu Amaliannguaq Søholm, februaarip ulluisa qulingiluaanni persuarsiornissaminnut peqqutissaqarluarput. Ukiummi 65-it matuma siorna Blå Korsini ilaasortanngorput. Qeqaannarlunga ilaasortanngornikuugama imigassiuut isigisimanngikkuma. Aamma Amaliannguaq. Kisianni uaguinnaanngilaq aamma uatsinni nukarliit aamma ukiorpassuarni ilaasortaat suli ilaat peqqipput. Blå Kors Qeqertarsuarmi ukioq 1954 februaarip qulingiluaanni 16-inik ilaasortaqarluni aallartippoq. Ukiuni 65-ini ilaasortaasimasoq Piitannguaq inuusutseruttorluni ilaasortanngorpoq. Meeraallunili aalajangersimavoq Blå Korsini ilaasortanngorniarluni. Illuinnannguamik illoqaratta angajoqqaakka qarasaasarput illunnguatsinni immiartuuttarlutillu. Uanga taamanili aalajangernikuugama uanga ilersimaleruma imigassamik atuginiarama. Piitannguaq imigassamik ussiinikuunngisaannarpoq. Taamatullu aamma nuliarigalua imigassamik ussiisimanani. Ataasiartulinni imigassamik ussiinikuunngilagut. Taamatullu ingerlaneq aamma inuit ilikkartarpaat qanoq inuunersugut. Qujanartumik illoqarfimmi allamiikkaluarutta maaniikkaluarutta tunisiniaralugit paasisarpaat piniartut. Blå Kors 1877-imi Schweizimi pilersinneqarpoq. Blå Korsimilu ilaasortaassagaanni imigassamik atuisuunnginnissaq piumasaqaataalluni. Blå Korsip piumasaqaataa malillugu ilaasortat pisussaatitaapput, inoqatit imigassamik ajornartorsiutillit inuunermut ajunnginnerusumut aqqutissiuussisinnaassasut. Peqatigiiffik Blå Kors nunatsinni inoqarfinni 30-aasuni immikkoortortaqarput, 600-llu missaanik ilaasortaqarlutik. Blå Kors peqatigiiffiat aallarnerpoq kristumiussuseq tunngavigalugu peqatigiiffittut. Taamaammat taamani aallartinnerata missaani ukiualunnilu kristumiussutsitsinnut tunngasumik imaqarnera. Taava palasi ajoqillutik peqatigisarnikuuagut kinguaqqaattut qujanartumillu tamarmik tapersersuisarsimapput. Blå Korsit ukiuni 65-inngortorsiornerannut atatillugu Kommune Qeqertalik peqatigiiffimmut tapiissutitut tunissuteqarpoq. Aammalu tunissutissannguaq tunniukkusuppara siulittaasussinnut. Pilluaritsilu. Suleqatigiinnissarsi aammalu ingerlariaqqinnissassinnut, ingerlalluarnissassinnut kissaallusi pilluaqquassi. Tassanilu tunniussisuuvoq sullissivinni pisortaq Benedikte Mølgaard. Taassuma tunniunerani atatillugu oqaatigivara Kommune Qeqertalimmi nutaamik aaqqissuussinitsinni qanimut peqatigiiffiit suleqatigiinnerit ukioq manna aallartinneqartut oqaatigivara oqaaseqarninni. Ilaatigut peqatigiiffiit ingerlatsinerminni aaqqissuussisarnerminnilu kommunilu qanimut peqatigiillutik suleqatigiinnerat aallarnisaripput. Kommune Qeqertalli tunissutara maani peqatigiiffimmut peqatigiinnarpara 1000 kroner. Bankitsinni kisinera. Ujarujussuaq. Qasigiannguani innarluutillit sulliviat kommunip ataaniittoq 2017-imi pilersinneqartoq qanormita atorneqarpa? Ilai oqallattaajutaat mersorput. Ilai nipaarusullugu qalipaapput. Ilaalu illallattaajutaa oqaluasaarput. Innarluutillit sulliviat iserlugu sorpassuarnik assassukkanik siumugassaqarpoq. Takusassarpassuit alutornartut. Taakkulu tassaapput innarluutillit namminneerlutik suliarisartagaat. Innarluutillit sullivianiittartut inuit aalaakkaasumik qulit missaaniittarput. Ilaatigut innarluutigineqarlutik kinguarsimaneq, skizofreni, annertuumillu timikkut innarluuteqarneq. Ullut tamaasa weekendi minillugit innarluutillit sulliviat nalunaaqutaq ulloqeqqaniit pingasup tungaanut sullivigineqartarpoq. Atorluarneqarporlu iluaqutigineqarlunilu. Atuisunut sunniutilerujussuuvoq, nuannarisorujussuuara maaniittarnertik. Soorlu peqanngilaarsimagukkit arlarput, maqaasisarpugut, takkukkaanni nuannaarlutik, nuannarisorpilussuugaa malunnarpoq. Sullivimmik atuilluartut ilaat Jens Olsvig ulluinnarni Janki sullivimmiittarnini pillugu unnersiorpoq. Siuarsaatigaara. Siornallu maani attartikkatta tassa siuarsaatigisorujuuara sunngiffinni. Taamanna assassorujuuvoq. Taavalu akulerusimallugit nunaqqatinut soorlu taamatut ammasugut. Aamma iluaqutaasorujuuvoq. Inuummarissaataavoq. Atuisoq alla aamma ullut tamaasa sullivimmut orniguttarpoq. Periarfissarititaasormi nuannareqaa. Taamani periarfissaqartitaalluni nuannareqaara. Inoqat ukua akornanniilluni pissarsiaqarnarnerutippara uanga. Nalinginnaasumik suliffimminngaanniit manna tunniussaqarnerusarpoq nuannernerup maani sulillugu. Naak ilai ullormut 2 tiimiinnaq sullivimmiittaraluarlutik ullut killisaarutigiluartarpaat. Nuannarisorujussuuara maaniittarnera. Suffissaaleqinernanilu ullut killisaarnarpoq. Maaniittartut assassukkatik tuniniartarpaat. Taamaasillutik isertitatik assassugassanut atortarlugit. Soorlu aajukua Peerniilip sanasartagaat taakkua inuusaarannguit. Assigiinngitsunik nasalinnguit. Juullilersoq taamaattut aappaluttut ingasammik tuningaatsiarnikuugamik. Peerniilip qilattaaneq annermik nuannaralugu pikkoriffigigaa. Ceciliamita suna pikkoriffiginerpaavaa? Mersorneq pikkoriffigineruara. Akisaasaliorneq. Naammassisaqaraangama nuannaartarpunga, pilluaammertarpunga assorujuk. Jankip qalipaaneq immikkut soqutigisaraa. Meeraaninni aallunnikuuara aamma tuniniaasarnikuugaluarpara qalipakkanik. Aaggap illuatungaa nukillaarnikuusimavoq oqalunniarnerminilu ajornartorsiuteqarluni. Taamaattoq. Soorlu aagga illuanni nukillaarnikuugaluarluni makkua sanasarpai ikaartitigannguit. Suliassaani ujaasiullugu nassaartissunnikuugakku imaattunik. Ikaartiterut misilillugu. Taava inuttaa piumariarmat misiliitikkakku nuannersorujuuvoq illuinnaagaluarluni taamatut kusanartigisuni naammassisaqarsinnaatigineq. Assassuinnartanngillalli. Assassoqatigiinnartanngilanga aamma ataatsimiittarpunga ilaannikkoriarluta. Iluartortorujuuvoq aamma. Oqaluttuaqattaattaqaagut. Qanga pisimasumik. Meeraanilersaarluta. Aamma pingaartitaqarput eqqartortakkaminnik. Pingaartitagut ataqqeqatigiinneq ileqqorissaarneq taakkua annertuumik eqqartortarpagut aamma. Malittarisassaqaratta soorunalimi illumi malitassagut. Taakkua akuttunngitsunik sammisarpagut. Eqqaaseqqilluta suummaa pingaartitarivagut. Nunap naasussai qinngornernit ulorianartunit qinngorneqarsimasut naajumaataarnerusartut GUX-imi ilinniartup misileraanermini paasiniarsimavaa. Misileraasoq alakkarparput. GUX-imi ilinniartut 3.G-meersut aasaru soraarummeernissartik sioqqullugu misilitsissutigineqartartussanik suliaqarput. Namminnerlu ataasiakkaarlutik suna suliarissanerlugu aalajangertarlugu. Aannguaq Lennartip suliarissallugu qinersimavaa ivikkanik, qinngornernit ulorianartunik qinngorneqarsimasunik naatitsineq. Suliarisama siunertarivaa nunap qaani qinngualannernik sunnertinnikut qanoq ingerlariaaseqarnersoq paaserusussimagakkit. Ivigassanut naatitassat danskisut Frø Atuarfiata Risøminngaanniit pissarsiarisimavai. Taakkulu qinngornerni ulorianartunik qinngorfigitissimasuupput. Sakkortusiartortut tallimat siulleq soqanngilaq kontrolimillu taasimavakka, taava tullii 500 G, tullii 1500 G, sisamaallu 5000 G, pingajui 40.000 G, tassa qinngualannerni sakkortusiartortunik taama qafasikkiartortunik qinngualanneqarsimasut. Misileraalerami siunnersorneqarsimavoq naatitassani vatsinut naatissagai. Kisianni uanga eqqarsarlunga mineralinik pissarsisassaappata aamma issumik misiliisariaqarlunga soorlu nunami naatissagaluarutsigit qanoq isikkoqassanersoq takuniarlugit. Taamaalilluni nunap issui vatsillu immikkoortillugit misileraanermini naatitsivigai naatitassat qulikkaarlugit. Ullut tamaasa malinnaavigisimavakka, ullut tamaasa qaamaneq aalajangersimasoq qinngorneqartarput, iviga alliartornissaa pissutigalugu. Imi aalajangersimasut tamarmik tunineqartarput, alliartornera assigiimmik piniassammat. Sapaatip akunnerata ingerlanerani ullut ataasiakkaarlugit qanoq takitigisumik naasarnersut malittarai allattortarlugillu. Kræftimi uani saamiatungerli isigigutsigu ivigassaq qinngorfigineqarsimanngitsoq vatsinilu naatinneqartoq agguaqatigiissillugu 16,8 millimeterinik tallisimavoq. Issumi naatinneqartoq 26,1 millimeterinik tallisimalluni. Sakkortusiartornera malillugu takusinnaasimavara aamma tassani qinngualannerni ulorianartunik qinngualanneqarnikut uku ivigassat sanngiilliartorsimasut takusinnaallugulu paatsiveqaratik nunap qaani qipiinnavissimasut qaamanermut ingerlanatik illuatungaani qinngualanneqarnikuunngitsut qaamanermut ingerlaannavillutik qummut ingerlallutik aallartipput. Nunap issuini naatitat qinngorfigitissimaneri sakkortusiartortillugit, tassa sakkortussutsit 500 G, 1500 G, 5000 G kiisalu 40.000 G tulleriiaaraanni takuneqarsinnaavoq 40.000 G-mik qinngorfigitissimasut naanngitsoorluinnarsimasut. Naatinneqartut kanaartaani assigiinngissutsit aamma takuneqarsinnaapput. Kanaartai ilai 10 centimeter sinnerpai qinngualanneqarnikuunngitsut. Qinngualannikullu nunamut kapputilaaginnarlutik kanaartatik unitsissimavaat, taava aamma paasisimavara ivigassat pilutassartai avissaarsimanngitsut seqinermi pissarsinissaminnut nalornisutut pissusilersortut takusinnaasimavakka. Aannguaq Lennert oqarpoq misileraarusunnerminut pissutaasoq Kujataani Kuannersuarni aatsitassanik qaqutigoortunik piiaasoqalissagaluarpat nunap naasuinut qanoq sunniuteqarsinnaanersoq paaserusukkamiuk. Qinngualannerni ulorianartuni sunnerneqarsinnaanera paaserusullugu ilumoornersoq, ivikkanik naatitsinermi ilumut akornutaassanersoq. Oqalukkamimmi VVM-imi oqaatigamikku puisinut taavalu avataani immap timmiaanut akornutaannavianngitsoq. Kisianni misissueqqaarnerit ukua takutissimavaat avataani nerisartut kisiisa fokuseerfigineqartut. Aannguup ilimagilluinnarnerarpaa aatsitassarsiornermi qillerisoqaraangat uraniummit radioaktivillit siammartinneqartassasut. Qillerinermi tamatigut tappioraarnartut taakkua uraniummit siaruarterneqartussaammata qaartitsinerullu kingorna siammartartussaallutik taakkua uraniummit. Aannguaq juullip nalaani Kujataaniissimavoq qinngorneqarsimasunut uuttortaat nassarlugu. Savaateqarfimmi nuna savallu inaat uuttortaavigalugit sulilu aatsitassarsiortoqanngimmat malussarsimanngilaq. Kujataaniikkama takusinnaasarpara qaqqat naggorujussuusut taavalu qaqqat ilai naggorluttorujussuusut, tassa imaappoq takussutissaqarpoq Ujarassiuut soqutigisaanik peqartoq. Avatangiisinut aqutsisoqarfimmeersut suleriaasertik pillugu avitseqatigiinnissarlu anguniarlugu Kujataani innuttaasunut ataatsimiisitsiartorlutik angalapput. Angalaqatigiit arlallit angalammata ilaalaarpugut. Angallammi uani. Angallavik Isorartooq angallavigaat. Angalanerlu paasissutissiinermik innuttaasunillu oqallitsitsinermik siunertaqarpoq. Innuttaasullu paaserusutaminnik apeqqarissaarsinnaallutik sunilluunniit imaqartunik. Paasissutissanik aamma avitseqatigiinneq ingerlavoq. Nuanneqaaq. Soorlu nakorsaaneq ilagivarput, ilisimatuussutsikkut siunnersortit, Naalakkersuisoqarfiit assigiinngitsuninngaanniit aamma ilaapput, taava tassa immitsinnut suliatsinni aamma ilisareqatigiippugut ilutsinni, paasisaqarnaqaaq aamma uaguilluta. Kujataani illoqarfiit pingasut tassaasut Nanortalik, Qaqortoq Narsarlu nunaqarfiillu Igaliku Qassiarsuk Narsarsuarlu angalanerminnit tikitaraat. Angalanerlu inunnik katillugit 13-inik peqataaffigineqarpoq. Tassa siunertaavoq uagut avatangiisinut aqutsisoqarfiit assigiinngitsuninngaanniit suleriaaserput, sulisarnerput ilisaritinnissaa, taavalu aamma innuttaasut uaguttunnut suleriaatsittunnut apeqqutigerusutai akiniarsaralugit. Gert Asmund, ukiut 50-it missaanni nunatsinni nunap uumasullu pissusaanik misissuiuartarpoq. Gertimut apeqqutigaarput Kujataani angalanerup qanoq igineraa. Det glider stille og roligt. Vi har vores skib, vi bor på her, så vi kan slappe af og forberede os til næste møde. Så holder vi 3 timer. Umiarsuaq angerlarsimaffigaarput, tassanilu qasuersaarsinnaallutalu aqagumut piareersarfigisinnaasarparput. Aap, 3 timit iluanni sorpassuit angumeriniartussaavagut. Ataatsimiinnerup iluani kisiat isumaqarpunga suliffiup nalinginnaasup assigiinnaraa taamaattarneq. Det er jo ikke anderledes end at være på arbejde, synes jeg. Ja, hallo, hallo, good. Soorlu aallartittariaannaasugut. Nerriviit sisamat ataatsimiinnermi akunneq affakkaartumik issiaqatigiittarput. Ataatsimiinnerullu innuttaasunut paasititsiviulluarnissaa anguniarneqarpoq. Pitsaaqutertaqarporlu. Det er altid svært, når de spørger, hvad betyder det her for menneskers sundhed? Aap, ilaatigut innuttaasut apeqqutai nanornanarsinnaasarput, soorlu inuit peqqissusaanut tunngagaangata, qujanartumillu nakorsaanerup tamakku akisinnaasarpai. Så har vi en læge med, som kan hjælpe os til at svare på det. Ataatsimiinnermi nutserisoqarnera pinngitsoorneqarsinnaaneq ajorpoq. Tamannalu innuttaasunit iluarisimaarneqarluarpoq. Taava iluarineqartorujussuuvoq taamani nutserisoqartiternera eqimattani. Taanna nalilersuinermi immersuutitsisaratta nalilersuutitsilluta. Tassani aamma allanerarnikuuvoq iluaralugu nutserisoqartoq. Aqutsisoqarfimmiulli ataatsimiititsinerup ingerlanera tigulluarneqarsimasoq maluginiarsimavaat. Jamen, de har taget rigtig godt imod det. Vi har både kunne mærke og kunne se, at der har været en rigtig Tigulluarneqaqaagut takusinnaallugulu malugisinnaavagut innuttaasut ataatsimiinnermi oqallillutillu apeqquterpassuarnik aperisartut. Tassa taanna uagut piumasarput. Spørgsmål, og det var det, vi gerne ville have. Angallatip sannatip aquttua Peter Jakobsen februaarip 13-ianniit 20-ata tungaanut inuit 13-it ilaasorisani ilikkalertorsimavai. Ja, nuanneqaat. Nuannersukaluupput. Alutornarpoq. Angalaneq nuanneqaaq. Assut nuannarivaa aamma taakku angalasut. Taakkua. Silaginnera aamma eqqiivisoq. Ja. Silagikkami. Tassa inuit aatsaat tamakkuninnga inuit amerlatigisut angallakkakkit. Nuannerpoq. Taava saqqummiissinnut naammassippat tunuata tungaanut ingeqqiinnarumaarpusi. Kristummut uteqqeriarutta. Innuttaasunik eqimattakkuutaartillugit ataatsimiititsineq oqallitsitsinerlu innuttaasunik tigulluarneqarnerarpaa. Assut tupaallaatigivarput naaperiatta innuttaasunik iluarineqangaatsiarnera. Soorunalimi eqqarsaatsersorfigereernikuullugu taamatut ilusilersornikuuvarput. Kisianni taamatut tigilluartigigaa. Taamatut naatsorsuuteqanngikkaluarpugut. Assut nuannarigamikkit iluaralugulu. Isigisinnaavisi takananinngaanniit uku allassimasi? Tamakkuupput unnuk manna takutissinnaasagut, eqqaamallugu ilitassa allaffigisinnaagatsigut e-mailerlutit e-mailimut sinerissatsinniit aajusaq@knr.gl. Marlunngorpat isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluarisilu.